zvoni. Kad Mika organizuje turu. Pazi glavu. Gdje se kupala? Na Krku, na plaži Korani. Uvijek sam tija bit flegmatik. Moš mislit kakav lik za mrtav ladan bit. Inšoma ispasan lunatik, tako kažu. Pasi laju, la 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 la. Svi sve znaju, la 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 la. Tija bi ti nešto reći, ako nisi čula već. Mi smo na Krku. Došli smo da pravimo parku. Na Krku da pravimo frku. Baška, mesto koje je malo udaljeno od grada Krka gdje smo mi smješteni, pošto je loše vreme, mi smo došli malo da prošetamo, da vidimo i ovaj maleni gradić, općinu tačnije. Gledajte, molim vas, prolaz. Crkva nema da se divi. Stvarno je šok. Evo nas u mestu Vrbnik na otoku Krk. Gore na zvoni. Kad Mika organizuje turu. Pazi glavu. Ajde. Morate sada da ostavite. Bajak. Evo, stiže. Zvoni. Ajde. Maljo, što si zvonila na zvonik? Pitali me kako ne znaš da sam ja, mi smo rekli da su neka deca. Nemačka deca. Gdje idemo, Mrji? Evo nas u starom gradu, u Vrbniku. Slovenci kažu najbolji burek na svetu. Sad će Mrja da proba pa da vidimo. Ajde. Sad će Mrja da da svoj sud. Na obali mora, u Malinskoj,
doručak burek. Je najbolji? Very good. Nije najbolji. Odličan. Ne bude sve da je lepo. Imamo taj balkanski sindrom da uništavamo sve što je malo i fino. Zato mi jedemo ovdje čokoliju. Je ovo bilo? Vjerojatno hotel. Hotel, Maestral, pogledajte blizinu plaže. Grad. Evo nas u Malinskoj. Još jedno mestašce udaljeno jako malo od grada Krka. Lepo je, ima rivu, šetalište, brodiće, čamčići, sve što treba jednom mogu. Marija ne prestaje dede burek reći. 4. sat. Pojela i moj i njen. Ovaj put zavlačeni. Morski plodovi. Čurke. Naš balkon. Uvek se javimo kad stignemo na neko putovanje. Sad ćemo da se javimo i kad odlazimo. Bili smo na Rabu, bilo je divno, ali to nam već poznato. Prvi put smo na Krku, jako smo se lepo proveli. Ovo je naše zadnje večer na ovom ostrvu, idemo sutra ća. Posle ovog intervjua idemo nešto da... Iza nas brodići, limunići, goli sisići, svega ima. A mi se sada odjavljujemo sa otoka Krk. Ćao ragazzi! Moglo malo bolje to mjesto. Od ovog nema bolje.